Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zie 20 tingkum kum 2025 sum mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Anui Zeme ka gene namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mâ ngka ndurailangbe tew ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne CAC gu meeting ge ze wang lu ze mâ petâu dibe ramme misongga ze hekikeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chige CAC gu meeting tew ze ntau kaherobe ge ze chunage America kedeime ne Indiaram kedei ge 25% tariff kai gaibe lam ge du ndaigumbe tâtew ze mâ tâ che tewkeu ge dezaine i gu mei kacheube lam ge de du kaheki de lei ze sa lei. Ndamai kapaîkeu tarik 15 mai 15 August mai ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne announce tew gaibe ze chunage chibe gu portal ze launch ze tewpen chi chak ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe kapaîkeu tarik 15 mai ge Prime Minister Shri Narendra Modi ne Pradhan Mantri Viksit Bharat Rozgar Scheme ze launch tew gai gu lei kacheube ze chunage launch tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize PMVBRY gene misongga ze ziemmena kekieme du ze pelap pege ze ngau gu lei ze cheu ze aibe gu scheme ge ze appointment ngau kachibe nai a nokri tew kachime du ze pelap pege ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Pradhan Mantri Viksit Bharat Rozgar Scheme ge ze aize wang kakedaibe tingkum kum 2027 riak kachangbe ge 3 crore, crore 3 sone du kieme nokri tew kachime zai chirumak ze appointment ngau kachime du ze lona 15,000, 15,000 government melam gene rangkâng ze pei gu lei ze kacheu de lei. Namai kapaîkeu tarik 20 benai a nchumai kapaîkeu tarik 21 mai ge Indiaram kedei gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ze GST lam ge mâ ramme teleu mi rabe ramme misongga ze mâ tâ ramme bambe ziegene aibe lam ge ntau hero gu lei ze kacheu de lei. Centre governmentme ne rangchi chiak kai ze chunage anui mina kekieme teitatew ze bambe UPI lam ge ze chunage penui fees kai ra hangge mâ du planning ga lei ze centre governmentme ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zene chunage Marasam News, news channel ramme ge ze chunage centre government tei ze bamme ze aibe UPI lam ge ze penui fees zai chirumak che charge ze kai gu de lei kacheube lam ge centre governmentme ne mâ du chunage penui aibe UPI teitatewbe lam ge ze fees kai ra hangge planning ze ga lei ze cheu zai chirumak ze penui â ne chunage digital du ze aisone du teikantuabe ze lunei de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che naikum tingkum kum 2025 ge du mina kekieme ne aibe UPI ge ze join ze tew hechi gai de lei ze cheu zai chunage Indiaram kedei ge ze aibe UPI gene tingnaimipui nsangne 90,000 crore sone du kie ze kecha rangkâng ze langtat langwang zai chunage Indiaram kedei ge teitatew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize 90,000 crore ze tingnaimipui nsangne ge teitatewbe kau lei ze cheu zai chuna Indiaram kedei ge aibe UPI digital gene anui kecha rangkâng teitatewbe ge teitatew ngkielangbe ze Maharashtra stateme ze UPI ze teitatew ngkielang lei ze sa lei. Indiaram kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2032 riak kachangbe ge semiconductor lam ge ze 100 Arab dollar riak kachangbe hangchang ra hangge nnum gai lei ze Union Bank gu report gene chipat de lei ze sa lei. HDFC Bank ge ze anui mina kekiebe me gu account lat kai lu ze teitatewbe kau du bam ra hangge nnum gai lei. Zai aibe HDFC Bankme ne sa ze namai keu kapaîkeu tarik 22 mai dezaine tingmui kunta 11 gene kapaîkeu tarik 23 mai tingchua kunta 6 riak kachangbe kunta 7 online banking gu service kekiebe ze lat mak ku lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge kechâk nia ne tan 20 sone du kie ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai aize kechâk nia ne tan 20 sone du kie ze ngaudaube ze Orissa State ge ze ngaudau de lei ze cheu ze chunage governmentme aibe gold mining tew rabe lam ge ze chunage mata ze du kuai kuaine tewchu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai aize Orissa State ge ze kechâk tan ’ngkai sone du kie ze ngaudaube ze Orissa State ge district seruk ge lei ze cheu ze aize GSIme ne ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai aize district seruk ge ze Deogarh, Sundargarh, Nabarangpur, Keonjhar, zai chirumak ze Angul, zai Koraput, aibe district seruk ge ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chunage governmentme aibe gold mining tew rabe lam ge ze kuai kuaine mata ze du tewtat che lamui de lei ze sa lei. Bihar State ge chunage election ze mâti ta de lei. Zai Bihar State ge ze Tej Pratap kacheube peu ne pe gu party kahechibe ze teleu gai de lei ze cheu ze pe gu party kahechibe ji zene Jan Shakti Janata Dal lei ze kacheu de lei. Zai aibe party zane tettibe tingkum kum 2024 ge ze teleu lube kau de lei ze cheu kane leu stu naikum tingkum kum 2025 assembly election ge ze Bihar State ge aibe Tej Pratap ne teleu gaibe party kahechibe gene election ze ’nta gu lei ze sa lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne Bihar State ge ze Vote Adhikar Yatra tewchu gaibe ze chunage lum kesang zai chirumak ze pecheu ze du pat kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe Vote Adhikar Yatra Congress Party leader Rahul Gandhi ne Bihar State ge tewchu gaibe ge ze Bihar State ge Lalu Yadav benai mina kekieme political partyme ramme ze du chige kezau kampam de lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District Umrangso ge late Bina Engtipi Lunko Kulome kau zai pechu ze pebaume ne kedui lu ze pa keringbe ze tew ngga lu ze namkangge ton kai ndibe lam ge chunage pebaume ne wang hero lu ze chibe puimpuimi du ze ndaigumi tew se du justice ze ngau sing rabe hanggene nzimai Haflong ge ze mina kekieme ne wang hero lu ze protest ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai aibe pui late Bina Engtipi kacheube pui du ze pebaume ne kedui lu ze pa keringbe ze tew ngga lu ze namkangge to gai ndibe kau lei ze cheu zai chirumak ze aibe lam ge ze nzimai ge protest tew rabe hanggene Karbi Anglong gene du organisation kekieme ne wang lu ze nzimai Haflong ge ze protest te tew de lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe Dima Hasao District ge ze case karune mak lei, case ze misongga ze lamui lei kane leus du chunage Dima Hasao District ge ze government tei nsap ze bamme ze aibe lam ge penui mui zuagene zai penui ne aigum da aigum da kacheube ze rangpat sing ze rangpat gai mak ze bam de lei. Zai chirumak ze pe kakge du Haflong ge mpeumi mina hangke tat kai dibe bam chuna rei kachangbe du chi mak ze lamui de lei ze cheu ze pa ze business tew ze bambe kau lei ze sa lei. Kane leus du keuna kechum tat ti ze chuna rei kachangbe aibe lam ge du official mi chin du rangsing ze ranggaibe ga zai chuna rei kachangbe du zing ze zai chirumak ze publicme ramme ze du ndaigumbe tak tew ku mei kacheube ze ning wangchang lak ze bambe kakge chunage aibe Dima Hasao District ge ze incident pa kakedaibe ziegene Dima Hasao District ge ze law and order ze ndaigumbe tâtew ze mata ze aipau ze tewkansun mei zai chirumak ze aibe Umrangso ge Bina Engtipi kacheube pui pa keringbe ngga gai dibe lam ge kakelobe lungki ge mata ze tewkeu ra hangge du ki ze nzimai ge rally zai chige protest ze tew de lei ze sa lei.